Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj ywg cov yug sawv daws na. Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tag nrho sawv daws na. No ces wb yuav mus saib kuv yawg na. Kuv yawg mob mob tau ntev ntev no thiab wb los wb tsis khoom thiab ces hnub no tsis laib tsis ces wb yuav los mus saib kuv yawg na. Kuv yawg nyob nram 52 na, mob mob ces kuv txiv nkawd ho muab thauj los rau pem zos no lawm ces wb ho yuav los mus saib kuv yawg na. Ces nrog wb mus saib kuv yawg thiab kuv yawg mob mob ua npaws na, peb mus nrhiav tshuaj li cas los tsis ntxim li, leej twg paub tshuaj los ho comment qhia na. Peb mus nrhiav tshuaj tau ob lub hlis no rau los tsis zoo li ces paub tias tshuaj tag lawm na. Ces cov phooj cov ywg nrog kuv pais saib kuv yawg na. Yuav cov ua, yuav cov koj yuav ib pob, yuav ob pob koj. Yawg mob mob yawg lawm noj tsis laib. Yuav ob pob tas, ob pob qab cij. Pais no tuaj txog, pais saib yawg. Pom koj phob ib leeg a. Tag lawm yuav pob qhob noom rau yawg nkawd na. Pais peb pais saib yawg na. Ib hnab 10 phav pob yog. Pais saib yawg na. Tuaj saib koj. Koj tsis khav li. Thov txim cov phooj cov ywg sawv daws na. Xov tooj pom tsis zoo ces lam saib os kwv tij phooj ywg sawv daws. Tseem txom txom nyem kawg. Ob hnub khwv tau nyiaj yuav tau lub tshiab kom pom tseeb rau peb mam saib. Yawg no na, mob mob kawg nkaus li na yom. Hnub no koj puas ua npaws li ntawd? Koj npaws tsis tu li los? Mob mob na, peb yawg mob mob ces mob tau ntev ntev no kuj tsis zoo thiab yom. Leej twg ho paub tshuaj dab tsi los ho pab xa tuaj kho kho seb puas zoo li cas. Thiab leej twg ho muaj dej siab li cas los ho pab nrhiav tshuaj thiab ho pab nrhiav tshuaj tuaj seb puas zoo li cas na. Mob mob tau ntev ntev kawg lawm. Ces Kuv yawm txiv nkawd coj los nrog peb nyob pem zos Phav Lais Vej no na, kuv yawm txiv Ntsuab Lauj Hawj na, coj los nrog peb nyob pem no yom. Mob mob tau ntev ntev no ces nkees nkees sab sab kawg nkaus li na. No ces yog kuv yawg na, yog kuv yawg Koob. Kuv xav yam tsis muaj nyiaj ces yog los qhov tij tuaj na, zoo tshaj mas yog muaj nyiaj mas yuav txiv qaum tej ntawd tuaj na, tsis muaj nyiaj ces wb los yuav ob pob qhov tij tuaj na. Los wb nyuam qhuav sib yuav ces wb tsis tau paub khwv nyiaj ces wb tsis muaj nyiaj ces wb yuav tug qhov tij tuaj yawg na. Mob mob thiab tsis muaj nyiaj coj pais hu moos thiab yom. Vim rau qhov sawv daws los tseem txom txom nyem kawg na, leej twg ho hlub tshua los ho pab qhia tshuaj rau peb yawg kom zoo thiab os cov phooj ywg sawv daws. No yog mob yawg twb tsav nkaus yawg yuag kiag na. Nws laus ces qhov pob no tag ces nws yuag kiag. Nws lub sawv tsis tau os, koj tsis nkaus nqa tuaj. Ces yog yeej pw no ha. Zaum tsis tau li yog yeej pw ko. Nqa tuaj txog hnub no na. Ua yog neb tuaj, neb mus hla ya tod ces koj txiv tsis tshua pais tsev, koj txiv nyob na yom. Ces nws ua kiag ob tug npaws peb tug npaws kiag ces sawv tsis tau li ces koj txiv thiaj hu tsis tshua tuaj ces kuv twb tuaj ntev thiab ces tsis sawv tau zog. Mob ntev os. Yawg yuag kiag li. Yuag kiag yuag tej me nqaij laus tag ho yus noj tsis tau mov. No ho ntoo nkawd tuaj nkawd yuav tau ib co dej tuaj yus twb tsis pom. Los ntxoo nkawd tuaj ha. Nkawd luaj teb tas tuaj. Nkawd luaj tag tab sis ntoo ntov yuav tuaj yuav roj ntov ntoo yuav roj yim ib si. Tuaj yuav dej tuaj zoo yuav tau ib nqaij nyuj. Kom muab rau noj, lag rau noj no tag kis no haum ces tsam phiv thiab. Nej txhob muab noj nqaij qaib os. Qaib tsis zoo noj. Phaum lawv phaum mob no txhob noj nqaij qaib no. Ces kuj muab rau ib qho nyiaj yuav rau ib qho, Yog yuag kiag es twb tsis zoo thaum ntawd wb tuaj, yog nyuam qhuav los wb tuaj ntawd. Yog yuag kiag. Yog npuas tsis tu li, paub nrhiav tshuaj rau yawg li hos. Nqa rau Koob noj los? Hnub ntawd ces yawg, kuv hu yawg ces kuv hu yawg tias kom yawg noj mov, yawg tias yawg tsis noj, yawg yoo kom tuag. Mob txom nyem, yawg yoo kom tuag, yawg tsis noj, koj ntuj ntuj na. Ces kuv hais rau yawg tias kom noj mov ces kuv lag ntseg na. Ces txawm wb ob leeg los zaum li no, ntxawm zaum qhov no kuv nyob ko ces wb ob leeg lug lug ces yawg tias kom pais yuav ib lub tub qaib rau yawg. Yuav ib lub tub qaib rau yawg ces no koj txiv, kuv tias ntxawm yawg hais cas no? Ntxawm hais tias kom yuav tub qaib has. me lub tub qaib ntawd lub xam rau yawg na. Ub, lub tub qaib rau koj ua tias yuav los rau ces koj txiv thiaj hu rau txiv Vam Thoj ces Vam Thoj nkawd hais rau txiv no ces lawv mam sib sab laj rau Cov nraud, cov nraud koj tsis cem cem no hmo kuv hais rau Ntxoov nkawd tias kuv yawm ib qho niag hmoov xua quav npua los rau kuv ho tsis paub kuv muab cov niag tawv lus ua xeeb hlawv tsis tuag nws dub tas tuag ncaj ntshe nws tshuav me ua cas kuv muab coj txawb rau ntua lub hnab ces yaj kub hnyiab ces lub hnab ces kub tag ces kub rau cov quav npua na ces mus kub rau lub ntawd ces kub tau nrho ib qho luaj no tag nrho ib yam no. Kub tshav daim, kub tshav daim loj loj pua los thiab daim. Ces yog koj muab tuav ces ci ntais lab ncaig lawm no na. Mas pais yuav nrad mas nrad twb ntau ntau, Hmoob xa twb ntau ces mas. Nag hmo koj tsis tias, yog nyuam yaus mas kuv muab ntaus xwb, cas koj tsis ntaus. Twb tsis yog tshab txwm, kuv xav tias nyaj hluav taws tuag no kuv tseem tsis muaj dej yawg thiab ces kuv tseem muab yawm los txawb rau na has cas kuv yawm thaum tav sim no ntag mas. Tav sim no, tav sim no, tav sim no, twb ua tas na, twb ua tas ib sim no ces ib sim ces peb noj hmo ces peb tawm qhov no mus ces twb tsis txug peb tus hnyiab ces tsis xauj ces tshuaj thiab ho pab ua dej siab pab them tshuaj tuaj pab peb yawg thiab os, mob mob tau ob peb hnub no ntev ntev kawg los nkees nkees kawg na. Ces kuv hais tias, ces nkawd thiaj hais rau ces tag kis kuv los thiab yawg, tsis khai li na, mob tau ntev ntev kawg lawm los nyob Loob Xam nyob 52 yom ces mob mob ces kuj tsis zoo ces kuv yawm txiv nkawd coj los nrog kuv yawm txiv nkawd nyob na. Ces koj txiv ntawd ces kom hauv los muab daim pam koj thaiv koj txiv thwj lub koob ces mus hle pov tseg kub kub ho hais lus tsis yog li. Yog ces ob hnub no yog yuag kiag. Tab sis yog qhov li qhov vog cia li nqig kiag. Yog hauv paub vog nqig kiag ces ntsia nkaus yog yuag kiag ne. Tshuav tas ko taw tseem muaj ntuj. Ces no mus hais tias yawg muaj hnub nyoog no ces Lauj los xyuas ces Lauj yeej tias yawg koj tom mus tsis laj yog. Lauj tias yawg yeej ntxees ua yawm txiv. Tias lawv coj mus yog qhov yawm txiv, lawv twb coj mus kho. Peb yawg mob ntev ntev kawg, hais lus tsis hnov thiab tsis paub yus li na, tsis paub neeg thiab, hais lus tsis nrov li, mob mob ntev kawg lawm. Tus thov txim cov phooj ywg sawv daws yog pom tshuaj tseeb no lam saib na. Qhov rais hnub ci ntsis ci. Tus no yog tus txiv ntxawm Koob na, nrog peb yawg los yom. Txiv ntxawm Koob ntsia na. No na tus yog txiv ntxawm Koob na, nrog peb yawg los ntawm 52 los, peb yawg mob mob ces peb yawg kuj muab coj los na. Tshuav Noj mov, nim no xyov yog ua cas no tsis noj mov thiaj li tsis thuav kuv na. Noj mov kom koj muaj zog mas. Yuav ua nkag thiab ne, koj tsis muaj zog koj nplawm. Ces pub mov yawg noj. Peb ces nyob li no ces xyov peb tau kev mus ua teb. Los saib los zaum yav sab ntuj yawg thiaj mus pw. Nws twb tsis txawj nqa, twb tsis txawj tsa. Koob cov me me, koob tsis muaj zog. Yawg loj thiab koj tsis nkaum ob leeg nkaus twb nqa tsis lais. Koj poob nkaum ob leeg mas nqa tsis tau yawg. Ces pem no yog peb yawg tus tub ntxawg kiag na, tus no yog niam txiv Koob na, tus no tus tub ntxawg kiag na. Ces yog kuv yawg tus tub na, kuv yawg tseem muaj ib tug tub tau yuav poj niam na, tus no ces yog tus tub ntxawg kiag na. Tsam hnub nyoog pab mas 10 xyoo tej ntawd yom, 11 12 xyoos ntawd, 12 xyoos na. Ces kuj coj nrog peb yawg los nrog nyob puag pem, los nrog peb nyob puag pem no yom. Yawg mob mob ces los yog nws txiv mob mob ces kuj coj los nrog peb nyob pem no. No los pem no mob nkees nkees tshaj thaum nyob nram 52 na. Hu rau lawv tso lus tuaj xwb, twb tsis laib hais tias ib tug nram lawv. Xav tooj pom tsis tseeb los thov zam txim na cov phooj ywg na. Txom txom nyem kawg khwv tsis tau lawm. Nyiaj yuav xov tooj tshiab ces thaij cov xov tooj qub no thiab cov thooj phooj phooj ywg ces pom no los lam saib na. Khwv khwv thiab puas tau nyiaj tso mas yuav lub kom thaij pom tseeb tseeb rau peb sawv daws saib yom. Muab daws qhov ntoo zaum, hnab zoo nkauj. Tus me ntxhais txawj txawj noj qhob noom thiab. Hlob koj hab, tuaj hais lus tag tag hab. Twb txawj pais kev os. Cov phooj ywg sawv daws na, leej twg ho los ces pab los koom thiab, ho leej twg ho pom no los ho twg paub tshuaj li cas no ho pab nrhiav nrhiav tshuaj tuaj seb puas kho peb yawg seb puas zoo li cas yom. Thiab cia siab tias nej sawv daws yuav pab thiab yom cov phooj ywg sawv daws. Lus ua tsaug ntau ntau.